علمني تي في قناة علمني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. بعد من نقول أنا كم ميلادو في كل مكان الدنيا تنقل نانو بيم ميلان بافلالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبيتم بقولان نكتاني سيورانتي أكتاني على تنتورانتي أكتاني على جايرانتي نم بعد مسلم من نك كم ميلا بيم مرونا نبرنامج كان كمين كالي تلفزيون ديكا تلفزيون بي علمني تي في وسابولا نالفندو باكان نيولا دا تامبيلانو نسونكارو كوماسينو ني kuma jama danteje ke bo sunkaro la farla yala nin dalilul min yatinna a farla yata kabirin kitabo to anin sunno to fatabarakallahu mbodo to sunkaro la fismantiya dul fale ngale nyim bala fismantiya ko ko man satalla ke afon le sunkaru sunna la joro garanti o boto to ay kuma jama dante to bar watu la sutiya sabula be sawun namba fulale ko hikmatu mashru'iyati siyam ko mine dalili yatinna man satalla e sunkaro fon farla yandi muslimu kankiri kunna e ko min yow sabu wala mun yinti ko annahu ko sunkaro min jita yuhaqqiqu taqwa Allah azza wa jalla ko nyimbe ala nafa ko mi yatin man satalla ke farlati hadama din kankel kunna min mukila mantul sallallahu alaihi wasallam ake mole silandi alala ke mole alanya silan lafa oto nin man satalla don ko kila mantul isiyo do ata ile jati kende amasi muka simano ko mo putim mo fololu ko nyinte nyanta nyimmu nemati anin balafati anin hinati anin fonin sriyati ke sunkaro farle andi mori kunna nyin kamala ke alanya silan lafa alanya silan lafa nyaara min si kenye kayrata e ko wo ba kono nyimmo dalilu fulan nyawti an yu'awida insanu ala as-sabr ko muslimu dalindi sabarola kaytande muslime kanke fananna a fentiyul fananna ko nin ko le amin malika taki sunkaro kono konko nim min doto alisalon ko albadin lakra bol ketra jele min muslimolti ala men ila harje yirwandi ni nyom ko le ay ketra wala kono barindi an muka ba kalama wayatinna ka ki farlati ke bannalu hakilo bulandala muslime fuaro lula ke bannalu hakilo bulandala muslime miskinu lula min yalon ko ni nyom konko friamuto tumodo isran wo kono le balu kono bare yimuka je bannalu muka tra bori ko kalama wala mun yinti ko ay man satalla ya farlandi wala encore asit ka ki muliye dalindir lanti kolayala ani ala bato ke sabara kan ke sabari ala taatillahi ala talla bato kan ani kotin ke sabari al ma'asiyatillah ala talla ala soko ma ke sabari wama e kana ala soki kan tabula setan na jaloda o be mu meke keno sunkaro kono le sunkaro ke o be nafati iko sabanya an yajal as-sa'im yashuru bil faqra ko min bota fole nyame ke bo fuaro la ko kalama nyimbe mu kuti ko mi alon ko o dalilo sabula man satalla ke farlati muslimul kun banni bototo bitada mi wala mu shurutu wujubi as-siyam sarti jimal katin nafon sunke farlaya hadama din kanke kunna farla sarti jimal dil katinna sunke farlaya muslime kanke kunna e ko ni tato jibe lallu mod ko a farla badu wala mu farlu lulti a sarti badu wala mu sarti lulti o sarti ludo tembeta mo kunna inyanta kala sunkar sunna de nyimbo folo ko al islam e ko moye ke muslimoti moye ke muslimoti folo mo man ke muslimoti sunkaro to wajibi ala kunna wala ne ko fala yajib al kafir sunkaro mo ka wajibiya amaka farlaya muslimo tanoma min keta kafirti wala fulan kafudinti wala jalambatlati sunkaro mo ka farlayam woto mo be sunkaro sunula isi fere ke jam fa ko be mo mel be dun dafulan kafu bunda wotata ke fo kawlati atata ke kebarolati atata ke min fennati atata ke siti fennati isi hakilo to fe fenna be dun dafulan kafu bunda to sunkaro maloni ala talla maloni kila ala yamaro malo bayndo nyanta tinde jam fo be mo mel ila hadmadiya e koy fulan jaw min sappo fulan jaw min ke sunkaro farlandi mo kunna wala al aql moye ke hakilimati moy ay ke hakilima mo kesunti wala mu nyenti ko fala yijibu amuka wajibi alal majnun sunkaro sun muka wajibiya nyama to kunna wa kadhalika dindim meron fanan mimman balku ya fanan sunkaro sun muka farlaya o fanan kunna o kadhalika ke ba koto mi yalon ka tata la koto ya koborindi fo anin hakilo fatata fo a hakilo nasita amuka lon fabe tin huda kono fabe suta kono kadhalika sunkaro sun ko boyi wa fanan male fo ni wato minna aba fan kalama o tembo sunkaro sna wajibi akon e ko sabtu sabanya wal albulugh ke men mo mendium sunkaro ke wajibi ala ko namka farla ya maka wajibi dindim ko nam men wala tinna nyim mu hakil tuti mo ye dindul fana du dali sungu dai dindi ya wato la nyin kambala ni menta akana ke gulu do ko bati iko sabto nan jang wol al qudratu kano al qudratu isembo yinno isembo sunno
al qudratu yesuno wala mun yinti ko ni mo be sasare tumo do sasa ko len ke lambo kan asembo muka suno wala tinne ko fala yijiba ala ajiz sun karo muka farla ya kurintema o koro keta kuran da sababuti wallo koro keta al halul litin yala ke be dendin hadaba diya balu wala balu nyala ko min ko mumin korta inin ki dolo te kunde ko ila sunte wala nimbi sunta mbe faala le dalo mu koro dangati al makruh yamin forcé sunte la walla yamin forcé sumbali yala kedalika o fanam hadama diwla korolati ko nyaala mi yalin ka asibalno sumula bari mo moy sumuno mo mendi won ko ne nyanta ke sum e ko safto lu nya wala al iqamatu ha duriya wala mu tamu sinati e ko safar la wala mu tamalati al musafir tamala min ke bo banko kata banko walla ke bo sate kata sate yuqsar fi salah tuqsar fi salah ke salo tala wujul min kono e ko o fanan sunkarote farla yala ama sunkar sunte farla yama tumala abi tamasilo ka wato min bannin da sunta fanan falila alhamdu nen ayata rasambo bano la sunta tamagulo kono mba fala ne ko ake ko bare na man sun fanan mota jalaila donc al iqamatu duriya ke sabati ke tara ila sate to imanta tamasilo kan wo fanan musaffolati min ke sunkaro farla yandi moko badi nimboto to be sawna minto wala mum shurutu sihhati siyam iko sunkaro la sun sartul minni ke sun sahyandi moma sun sartul minni alon ko ni hadama dingu ye o be kambenta hadama dingu min kunna ni o sun tawla sun sahyala wala mu minamido dantela iko wo folo ko tinke memurul al islam nyimbe sartul ko pour mo la sun yi sahyano wala mi yake muslimoti mo me manke muslimoti ni sunta iman tara feye na manke friya konko friya mutoti anin mindo friya mutoti انقطاع دم الحيض والنفاس كذلك نم نانيول لا كارولا بنتوندا كارولا يكو اماريو بولو كنا ترى جيو كنا نم مسكي باليو فوي ولا منينتو كنا ترى كورولا كورو نيمو كوتولا ولا منينتو ليلسي كنا ترى ني ليلسي مو كوتولا ولا منينتو ريك اكنا لا ريغلو جي سونكارو واتو mom yanon ko reglo bota la sunkaro wato kono adunta kuro bundala man ke muske bal ka fumi abulo be jiyo kono e ko fanam sunte na sundala sunta sahyala ka to munatinna min ke babala wala mu yeloti o yelola bo wala sunkaro kumandiya ka to ko yelo min ke babala ko solam adu atra ni be sunna iyenta talla al halatu benni wala kono o kedalika nifas wulu yelo fanam ko le nyam ake bo mo bala wo fanan wulu yolo la tundin wato har madin wala wote atinna yesunno wala be sun kumandiya dem ni sunto wal halo kono mba fa ila sunta sahya al aql e ko nyimbe sabto kono mi alon ko sabanyaw mi alon ko nimmo sunto kono ila sunsi sahya yake mo haklimati yake mo haklimati ni nyamato sunta fotilo boyta hanna si tilifla la nyoka ka sun ate keno la sunta sahya non at tamyiz moy men yake sen walla dinding mi alon ka sonno mo kesenta mo mi alon ka mota hadama dum mi alon ko han dinding ba na kesenta afata e sonno mo ya afata faadro ba fala ne isi sunnode wa ko la foytenting ban mo do menta man kesen mo do menta bul ko sotore nya fala nya toujours ate mom ka sun farla nda ko ka to ka am kala be min kala am kala be suta ko walla be tilula ko an-niyyatu min al-layl wala mo nyenti ko ke sun kar nganiyo siti ka ko landi jannim fan kete ye sun karo ngani siti janni ba fa lay be dunna sunkaro kono wo fanan wo mu kulati mi yalon ko ni momin dunta sunkaro kono e ma ngani siti ako e salon ko e ke sumu min ka ta sahyano la ka to ko sumu mu ka fono sumu kar ngani yo ko ba dum say ne bodo to be sawna dami mustahabatu siyam mo ke yamina ku kan sunnay walla sunkar sun mine kulube kanurin aye kafko ye nyum kun kanuni mo be sundi e ke bar wala iko nyimbolu kono wala munyento ko yin kanu asuhur mo ke suri ye suri ka to suru fana baraka bala bi jemi alan ko kila dante e min muta mfa Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu afana nyi muta ko ka fa ko rasul nyi dante ko tasahharu fa inna fi suhuri baraka muttafaqna ko ka fo ko ali suri kila mantolu al fanka ali suri donc ka itande ko nyimbe sun kar sun a kul ko ne dino min kan sharia kan kila la yamaru kun kan kende ando sabula mo ke suri hanni la suro danta tamare din kilinda bar hanna danta jinya jiyo kanya sendi kilinda la mari yonta sunna mari yonta sur la nyin kamala folo rasul sunno bando sabula anim barko mi alon ka bi suro wato kono fo ibulo sila o barakol ka nyimbe
kul ko ne min kan sun kar sunnaye ta'khir suhur yesun suro nyin dukundi fa sutiya fajiro la farola fajiri faradin la fajiri tonya la mi alon ko ka fa fajiri faradin ye suro dukundi fa sutiya wala yana na suri ko fanam baraka babo to mi alon ko ya kanu sunnaye nyimbe kul ko ne min kan sunnaye fanam ta'jilul fitr ye sunkar sunte ya kenyandi ya lon jang ike dol ji fa tabarakallahu ka fo ko mbabat lale fo tilo ye boyi rock fo nyi dun suto kono fo bla be dibi kuti yana ne da sunti hani e ko ni tilo ye ikmote kay man tilo ji sankulo kono wo tilo dun na ye man sankulo kono man sum mina ila aman sun dulala nisni sura man sun sama finna bar yidan kene da ko nyin eure me mun ba kono mu ka tar da tilo boyta hanni yo karam mete wasilo le hanni ya karan sila dole la wallahi tabi din kira min tilo mu mele muka boyi wato barha nyanyinken na euroti ko nangam wati nangam no sita banko mulke sunke wala ka nyalo ne duniya be tara en tala daflan dol bi yetilo mu mel muka boy woliya wol ke tal tribulo da maraka sai woli be la sunte sumanna bankule da miya ko tilo ke boyje nin tilo boyta woli nya bankuto itolo siti ada banko min tilo ke boy woto ibe la sunte sumanna wada no wato sita nyanta sunte la donc nin wato sita kana sunte dukundi kotike nyanta sunte la wala tane ko rasul yin fo sallallahu alaihi wasallam ko la tazalu ummati bi khair ko nyin kila man tolu ite bola kayro kono ma akharu suhur da man tay be suro du kundirin wala mo kenafa suro la wajal al fitr yesunte kenyandi yesunte taryandi da man tay go kono konko furiya muto ngaybo to boyino la nyin man tol ka woto nimmo mi yoke ala tallala kila la yamaro bayndo dam ma fon satin dam satallaye sutro mu reka ay barako kila koto nyafo nan ko kila wali nyoya ka barako bo mo la koto asabo ifo kanto asabo ila baroto asabo dun ko bi mu meto woto niya kata foye kila la yamaro ay alu dami ifani la dabo cupo to ya do woto barako mimbe kila la yamaro bayndo to ala so barako murila ala ma ko mo nyimo nyaso ne ala al iftar ala ratib nyimbe ko ko no yemen kan sunnaye isi sumute fenkitimuda ya no mu dino la bala fa doti kata ko fenjaro mimbe ko nyo kese jaro wala man kama jaro wala man kese jaro mo mi sumute wala ya kono mi yalam ka tinyanda fenta ko ina sumute fenjaro fanana ko mbur jaro nyando wobe kono nyen tora wala tinna ya foye ko rasul ko isi fereke yesumute fenkitimuda hanni wotata ke yiri din kitimulete bare nyen suwande ko ayke atamru tamareti wala betiata wala na tamare qualité do fon biye ko rasul ke sumute ba wala ka fo mi arrotam yesumute wala ni o tebulu tamareta yesumute ni tamare tebulu e fendo ta mi ala ko fen kitimula mati mi ala ko manke fen jarata te kono torala yesumute wala nyimbe mu mem kuleti mi ala ko hadama dum nyanta don dal lulu nyaw mi ala ko yakani sunnaye al ikthar min al ibadat bi anwa'iha sunna nyanta ala bato qualité bele siyalla bira anafili alquran karam asadabu a wirdi fen wo fen nin ayatal ala bato le mati ndonga ke barajo simo ma isi wakiliyete se yedir ko to yoke sun karo tribulo be mu me kono asimba ko la fanan suto fanan isi tesiti katko ni wata fulan nem ala bato watoti donc wo kono mosi i wakil bake sun karna filola ani suta na filola wa kadhalika ani alquran karam ni ko ko tin to malu anin ke kanta na filola salfu farla sal kolala wala farla salulu janni kesi e ko nyimbe kotinke kulu kono yemin kan sunnaye wala al ikthar min ad-du'a wa at-tadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala moye du'a siyan katko sun karo mu du'a jabi karolati karmi yalon koy setani siti ya kulumban ya nyombo ya faydin kirato mi yalon kata kunduno la hadma de unim ala talla la baro tem woto ni wato sita te siti nyala mi yalon ko isika ala dani baki te yo ke dala wosi ko noti ya ke duwa jabi nyinin sabula bari ya ke fanan baraji jiki sabula arjana jiki sabula jahannama silan sabula ala soko silan sabula setan na jalo go sabula ni ake wo kamma ala be ima ko da ko warwula nyaw mi alon ko nyamira mbe adanna wal takatu ko isiyata bakile min kan sunnaye hifdul lisani kenu kanta ka tanka diamu siam mi alon ko asibulandi mo kumo kasida asibulandi new kasida asibulandi kuma dum asidum kuma do fola mi alon ko na fata tarleje birin duniya fala kala banni melo fam kunji malo ne bulkin nimiso wasna boy kan la kala lumula oto nim ko mi bo nyama mo nyante hakilutula
sungula kuulu to le anala al halul to katuko rasulullah dante sallallahu alaihi wasallam ko man lam yada qawla dhur momin man seda njuriyatu ye walla kuma kuntan tuje qawla zur wala min seda njuriyatu walla kuma kuntan min yaron ko ite baraji silema bari fo e ke junibol si e pi nyimu hakil tuta bat sun karo kono le ko théâtre kuntan ke siya sun karo kono le ala batula al feya ke siya sun karo kono le kila ala yamaro soko ke siya e ko be théâtre le wo mu hakil tuta bat me alon ko to mo do isi mo do fon ke fan e ke kuma le fo e ko be yawa se yale la ayata radun wo mu indallahi azim wo kuma kan du junubo wara bat ala talla yale no wato sita mo si hakilotu e kana wori ke kad ko nim mo mi yoke rasul ko sallallahu alaihi wasallam imela min do tuje fen fenna imela min mo tuje fen fenna imela balo tuje fen fenna na man ke konko furiya muto dam mati o mu kulati mi yalon ko e be ala talla dani la fala sin tankon badi nim boto to mo singin ka ko keno woto yemene ku haram yandi sunkar sun wato la ani min ku kon ko e lodo nyimbe ko ko ne mi haram ya haramantan sunkar sunnaye wala mu nyinti ko ka fa yuhram al muslim ta'ati al munabbihat fi umum al awqat al manhiyat ta'at al manhiyat fi umum al awqat ko ka fa ko yin ke ya kom muslimo ye yin haram ya muslimo ye fe wo fe ni haram ya ku de mati birin do mor fento fo kanto fo siti fento fo nganiyato fe wo fe ni ayatara muslimi haram ya hadma din kankema dino kono iko yam fo be mu mela sun karo kono في أمم الأوقات وأتوا بمملة وبالأخص شهر رمضان لأنه شهر فاضل مبارك كاتوكو سنكرو وأتوا بمملة يا حرام يا من سوت سنكرو مكر حرم رنتي كربو نيار نمو كربو ديكين تيار نمو كر كوتوتا نمو نيم مومن لفتا كوتوتا لا مويا كوندا لفتا كوتوتا لا الله لا يامرو كون كانكي ياندوتو كلا رسول لا يامرو بايندوتو وتو فيريكي e jam fo kol be mumela fo ala si fele ala hormo nyaala ala bu nyaanya nim bala fa nyaala wotembole man tabi on be sotle bi nyaala كذلك بمول يامر لمنا ولا بمول حكي فندو بلند لمنا كي حكي بلند على ولا مو الكذب موي تانك فنيا ما سنكرو وكذلك الغيبه ان موكمول والسيفا دو مول سي تانك ولا والشتم والفحش نينجو يالو ani banindro ninndro musi fere ke fon tanko man balwo be mu me ko surtout sun karo kon ko aki modda barko la bo wala tin ke modoje alfa kon kon doje na dabla hanina musini kila fon to am ka sono ya parce que wala tin la ay ala dindi ani ala fondin ki anana ke ba beke kuma ba fore timi yalan ko dasital annabi maje ala maje annabi mamoy wasifa lo nod boyte kan aki barko be la ko be mu me la musi jam fo la surtout sun karo tan kon al makruhat yanyin kon ya yanyin kon ko ka fo ko mo kana daji o fandi da ko ne ka kunu anu sifalu ani ko kuni ayatara ake fo ne wala hanni abuta kampaya silo le kan ya kon na moy dum o be mu met yanyin kon moye ila saljo muto wato la ike ida kutu nyala me an kasi nindi walla enu surba fanan surba nyala min sinindi ni melo asina sun ila sun mu me fon be lenje njole bulu asina sun ila sun be lanjuro le bulu wokono mo si hakilo to do woto baade ndu kumu siata me alon ko nyanta akacala bar inshallah ne ala la nyantala wala na ala me alon ko be willaje bi idnillah be fatam fan sandiro kala baake mbe ko taw na min na nyin wato kono wala mo nyinti ko sun karo mu promotion wato lati promotion wala ko wala munti ala bato sanjano dum mo be si dur koto sun karo fala bina be ala talla danila ala kum fay kun ya hormona darjo sabula ay mo be ma bendi sun karo ma min be ki la moy nyin wala la al be af amin fum be kendo sima be sun karo la ale ma koy nyen dur koto tesiti ke kende aka kono fum bulo sila ala barajo kabamba balu kan min sintendi lakira la min sintendi sirat salola asim bulandi lakira manakibu marakira e korda kallanki lu kono asim jam fandi shaytan na ani shaytan na baro be mume katu ko ni shaytan sawolo tamim mani dunya kono ni melo o be kala kulati asna sun ila kunna ku yala dunya lakira janno te man safale ko anna al badima wala be nyim programme ko ne ka fami Cheikh Ahmad Bamba Cissé be kumo mutala janno tema be sarla kafo alaman be ma bela wala kotinna la fanamma bi idnillah wa jazakumullahu khairan wa baraka fikum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh